Karibu na kaze. Nitwa Odari Frederic, nkaba nsanzwe ndi umurimyi mworozi. Uno munsi ndabaye kaze aho ndabereka umurima nsanzwe ndimira muri komine Kabezi, nza kubereka ukuntu ubuhinga ndetse dukoresheje ibiharuro ukuntu dushobora kurima ahantu hato ariko tugashobora kuronka umwimbu uhagije, aho abantu benshi biyumvira yuko ico kintu kitokunda, ariko ndaza kubereka ukuntu bishobora gukunda. Murakoze. Ava yuko ndima imbuto manza kwanza kuzipima nkagira demonstration. Mwabonye yuko umurima ubundi wose uratangura kwama uko kwera, ariko izi ni za mbere manza gupima kwanza, manza kugira ngo ndabe yuko vy'ukuri nzoronka uwo mwimbu nifuza. Hama mbonye yuko uwo mwimbu nifuza nzowuronka, nshobora gutera mu nyuma hahandi hose bigaca bigenda neza. Murabibona yuko iki ni igiti kimwe kiriko itomate zababa muri 30. Camuharura rero igiti kimwe kikiriko za tomate 30 ja demonstration, nkaba nafashe urutoma mu kinogo kimwe nkafata nkimba hamwe aha n'ahandi ngaha n'ahandi nkaha n'ahandi nkaha, nkashiramwo ibi biti nk'uko mubona iki ca demonstration, iki nca ndacitejeho ikinogo kimwe, kigaca kimpa umwimbu nk'uyu wo kuri demonstration wo ku giti kimwe kimwe, bigatuma nca ndonka umwimbu mwinshi kandi nateye ahantu hatoyi, novuga hatari hanini gose, kuko nta murundi n'umwe canke ni hake uraronka ahantu uronka ha 15 are 20 are. Abantu bose ngaha mu Burundi ni ukuvuga naho amatongo bavuga ngo yaraze, ariko nta n'umwe ngaha ashobora kugura 15 are 20 are aho ashobora kurima. Oya, ariko benshi bibaza yuko kuronka umwimbu mwinshi bidepanda no kuba ufise urutongo runini. Yego manini naje muhanda ndayarimamwo, hari ahandi ndi ku matongo manini, ariko aha ni comme demonstration kandi biranandindira parcelle bijya vy'amanyanga iki niko usanga bikaragurishwa, kuko haba hariho abantu basanzwe bahaba bahakurikirana ku munsi ku munsi. Nanje niruka no kuronka umushahara wabo no kubaha ivyo bintu byose vyangombwa bikenewe mu murima, nkiruka no kurondera rasiyo yabo, kuko na rasiyo ndabamenya n'inzu nanje nkayibapangira. Uduti duto duto tuba twakuzemwo ngaha nk'uko mubibona, sinzi ko mubibona neza, nca ndadukata nkadukuramwo, kuko n'ukwama ntitwama, ariko tutuma tunyoha itomate zikanyoha n'umwimbu, bigatuma utavyibuha. Rero ivyo nca ndabikuramwo, kandi mu kubikuramwo ngura amasizo mashasha kugira ngo nirinde kwinfecta ibindi biterwa, kuko ndinze nkata ngaha nkoresheje sizo ya kera iriko ingese, bica bituma urundi ruca rugwara. Ivyo ndavyirinda. Ibindi bintu nkoresha fertilizer jewe nyene nsanzwe nkora mu giti abantu benshi basanzwe bazi kandi vyinaza bita moringa. Amababi yavyo hari ukuntu je ndabikora nkabihingura, aho n'imisi nca manza nabisekuye nkashiramwo amazi, ariho urugezo rw'amazi nshikanako, nkaca manza bikamara 3 jours, hama nkaca nshobora gushira mu pomme. Ikindi naco nuko nkuko muzibona umurima uteye igomwe, sinigera jewe mpompa mwajya amasa mu gatondo canke izuba ryaka, ya mpompa umwanya wo kumugoroba izuba ryaheze, kubera niwo mwanya ikintu citwa igiterwa cyose kiba kigeze gufungura, kuko ku murango ntigifungura. Ukuntu ndabaronka ni uko bwa mbere na mbere ndondera abantu kenshi bazi ibijyanye n'uburimyi, naho baba batazi ubu buhinga, ndaza ndabibereka ku munsi ukuntu bakora. Rero ikindi ni uko nk'uko mwabonye zitagase, hari ikintu mutambajije ko usanga hariho igihe cy'uruzuba, ariko jewe ibyo byose mba narabitegekanije. Ndabaha kila murima wose, ndabaha ikinga rimwe ryo kuza riravoma amazi, nkabaha n'amabido yo kuvoma, kubera hariho changement climatique, mwese murabibona. Rero muri ico gihe ca changement climatique, kila rutomate rwose ndaruha 2 litres z'amazi misi yose ku mugoroba, izuba ryamaze guhera, kubera yuko igiterwa gifungura ku mugoroba. Rero uwo mwanya wo gufungura niwo mwanya nce ndakivomera 2 litres par jour. Kugira muraza kubona n'ibinogo hariya nimvye, aho nshira y'ihema, nkashira amasashe, kugira ngo ku murango abakozi bace bavoma amazi n'amakinga, basuke basitoke amazi muri rya hema, hama ku mugoroba baca bavomera kira rutomate rumwe rumwe. Amazi ukuntu ndayaronka, bagenda kuyavoma abakozi n'amakinga, ko nababwiye yuko mba narabaguriye amakinga, nkabaha amakinga. Rero nca nimba ibinogo, nkaca nshirayo isashe, hama gaca bavoma ku murango. Urya mwanya wo ku murango izuba ririko riraka, bo baca bavoma amazi, bakaba barayasitoka. Ku mugoroba izuba rimaze guhera, aho igiterwa gikenera gufungura, nababwiye ko ibiterwa ubundi biologiquement gifungura ku mugoroba. Rero urya mwanya wo gufungura niwo mwanya natwe tuca tuzivomera kugira ngo zigume zisa neza. Nk'uko mubibona, abantu benshi usanga ata n'ibyo bazi canke iki, ugasanga baridoga canke baratinya kuinvestisa mu bintu bijanye n'itomate, kuko ni ibintu bitwara uburyo bwinshi kandi bisaba yuko nawe uvyihebera, wamamwo ku munsi ku munsi, hakabamwo n'abantu bamamwo ku munsi ku munsi. Ubu ni ubwoko bw'iyindi engrais iri liquide dushiramwo, tugura mu isoko, bita Rapid Grow, nk'uko muyibona, dupompa ducishije hehe? Mu ipompo, mu mazi, kuko iri liquide, kugira ngo izifashe gutotahara. Nk'uko mubibona, usanga ibabi ryago nyene isa na vert kandi rufise amagara meza. Duca dukoresha iyi Rapid Grow. Hariho n'iyindi miti nk'uno mwanya iri mu nzu, ariko nobereka nk'akarorero imiti y'ama insecticide dupompa bita Dudu, Dudu aséramectine, yo gutuma bwa bukoko buca bupfa. Hariho n'iyindi miti nk'ibi n'ibi bigopo nyene twamaze gukoresha byaheze, imiti isanzwe iri mu nzu twita Ironi. Sinzi ko mwabonye hariko amashurwe menshi cyane, kandi jewe mparura yuko ishurwe n'umwimbo, ishurwe rimwe ndariharura yuko ari utomate kujya muzibona mu isoko. Rero hari umuti dupompompa witwa Ironi utuma ishurwe ridakoroka, kubera je ndankamarura yuko ishurwe ni urutomate, ni umwimbu wa bya biharuro vyanje. Hariho rero uwo muti nca mpompa ku buryo ata n'ishurwe na rimwe rizokoroka. Nk'uko mubibona, ahari amashurwe, bituma ndonka wa mwimbu wose nababwira. Ikindi gituma imirima yanje usanga iteye igomwe, sindaba ngo ndi boss cyangwa ngo ndafise y'abakozi ngo bariko barabiraba, yaho ndabikurikirana ku munsi ku munsi, ahubwo nkaza ndabereka ubuhinga n'ubumenyi, kuko hariho n'abo maze gusohora ubu, nabo nyene basigaye bakora ivy'uburimyi nyene bw'itomate, ndetse yo hari akababakiye barampamagara, nkagenda nkabarabira. Ndafise n'ubundi bwoko bw'itomate turiko turagerageza, kubera nariyumviriye ati ibi bintu ntivyogarukira ngaho, iripfo yuko dukora ishirahamwe, association. Rero twarayisizeho, je nsanzwe ndi directeur technique w'iyo association yitwa Dufashanye Barundi, y'ibijanye n'uburimyi nyene, cyane cyane ubutomate ku butomate, aho dushaka kuzoshiraho na industrie de transformation y'iyo sauce tomate, twaramaze no kuyita izina. Turamaze no kuronka ordonnance ministérielle muri ministère ya agriculture et élevage na environnement yo kuzokora iyo industrie yitwa, twamaze kuyitorera n'izina, yitwa Itracom, Itracote plutôt. Hama twaba tumaze kugira traitement yo kugerageza ubwo bwoko bw'itomate, twashoboye kuzituma ko muri Tanzania, bazita Aroma. Izo tomate rero twaba turiko tuzigeragereza muri Rugazi, komine Rugazi, ni muri Rugazi, komine Bubanza. Hakaba twazigerageje mu ahantu hapima 1 hectare et demi gushika uno mwanya, kandi zirateye igomwe, ni nziza, ziri kuri urugezo, kuko dusa n'abazi twazitereye rimwe aho hantu. Directeur wacu akaba asanzwe, directeur général akaba yitwa Ntunzwe n'Imana Paul. Ngira mu kindi kiganiro muzomubona abaganire cyane, kuko jewe nkora mu bijyanye n'ubuhinga, kubera yuko je nkora ibijyanye n'ubuhinga, kandi ni naco gituma no muri iryo shirahamwe dufashanye Barundi sanzwe ndi directeur technique wo kuraba indimo ukuntu zimeze, ukururaba, kuko ndanarusuiva umunsi ku munsi, nkaraba n'ishurwe yuko hari ingwara yoba iriko irarufata canke igiterwa, nkaca ndondera ubwoko bw'umuti wo kuza kuneutraliza ya ngwara. Rero ni ukuri turi ku kivi. Hama isoko, je mfise amaalimentation n'amabutike basanzwe baba bazinshorera, nza ndabahereza, ndabadistribuwa umunsi ku munsi, nkazibasanga kuri alimentation, nkazibasanza ku mabutike. Izo nazo nizo muri Kinindo, Kibenga, zirya alimentation za Casino kuri Avenue du Large, bajya bose nibo nsanzwe ndaziha. Kandi bobo kubera tugura ku biro, apana bijya ngo ni igiseke, je ndagushira iki ku biro. Kandi itomate nziza zirya zito zito usanga ziba ibiponde, kuko zirava zirabamo ibiponde, nca ndabigurisha ino, kubera abari mu bantu bafise uburyo butari bunini cyane. Abo rero nibo nca mpa izo zindi zisigaye, kuko bose usanga bagura buto buto, muga hariya mu alimentation bakenera amasalade, bakenera ibiki, rero baba bakeneye ubutomate bwiza rumeze neza kandi rwakurikiwe neza.